En este episodio, The War on Drugs. Adam Granovsky nació en Dover, a unos 30 kilómetros de Boston, y siempre fue un solitario. Sus padres no tenían vida social y la familia no salía de vacaciones. En otras palabras, Adam tiene un ADN antisocial. De mayor, estudió Historia y Bellas Artes en Pensilvania. Le gustaba pintar y sus brochazos llegaban al lienzo con los acordes de Neil Young, Bob Dylan, Jimi Hendrix, The Waterboys y Led Zeppelin. Eventualmente, las ganas de componer como ellos rebasó su interés en la pintura. Se mudó a California y fue ahí donde surgieron las primeras capas de su hoy elaborado proceso de composición y grabación. El primer cassette de Adam se tituló Granduciel. Algún profesor de francés le dijo que esa era la traducción, palabra por palabra, de su apellido, Granovsky. Desde entonces, el compositor, vocalista, guitarrista, productor y líder absoluto de The War on Drugs firma como tal. A Adam siempre le gustó tocar, pero no sabía cómo hacerlo con alguien más. Cruzó el país de costa a costa y en 2003 decidió instalarse en Filadelfia, que por ese entonces era un gran lugar para hacer rock. En este punto, todos los héroes de todas las historias necesitan encontrarse con una figura que los guíe, sea cual sea la aventura. Y en el caso de Adam Granduciel, ese personaje fue Kurt Weill. No tuvieron que decir mucho. Su devoción hacia Bob Dylan rompió el hielo y su afinidad musical comunicaba más que cualquier palabra. Adam y Kurt no tenían que planear nada, hablaban con las guitarras. En ese sentido, Weill era un buen socio, pero además siempre ha sido un guitarrista con técnica, imaginación y estilismo comprobados. Con David Hartley en el bajo, los amigos fundaron The War on Drugs. El nombre no tiene ninguna carga política ni social, simplemente fue una idea que se le ocurrió a Adam unos años antes. Probablemente hubo otros títulos en la baraja, pero Granduciel escogió ese porque no está relacionado con ningún género. En su reseña para Pitchfork, Stephen M. Dusner escribió que el nombre es lamentable, pero también que The War on Drugs no es otra banda indie con ambiciones de conquistar estadios. En palabras del periodista, el grupo creó un gran sonido para sus grandes ideas, y Wagon Wheel Blues, su primer álbum, llena el espacio entre los horizontes. Sobre el papel, el debut de The War on Drugs es una carta de amor a la americana de Dylan Eléctrico, Neil Young y Bruce Springsteen. Pero en los hechos, Wagon Wheel Blues de 2008 fue el primer aviso de un manifiesto artístico con una premisa clara. Las mejores melodías se componen con integridad. Ni la banda ni su discografía se hicieron ricas con el disco, pero Wagon Wheel Blues recibió buenas críticas y abrió la puerta de la primera gira por Europa. Para ese entonces, Kurt Weill llevaba 5 años trabajando en sus primeros discos como solista. El propio Adam participó en Constant Hitmaker, también de 2008, y apoyó la eventual salida de Kurt. Weill quería concentrarse en su carrera en solitario, y Granduciel lo entendió. Entre otras cosas, porque The War on Drugs es y ha sido y será Adam. Kurt fue un miembro distinguido del ejército de músicos que tocan bajo las órdenes de su amigo, pero formar una mancuerna en la línea de Lennon y McCartney o Simon y Garfunkel nunca estuvo en las cartas. Kurt Weill dejó The War on Drugs a finales de 2008 y desde entonces se ha consolidado con tanto éxito como su antiguo proyecto. Nunca hubo mala sangre en la separación. Y de hecho, Adam se sigue refiriendo a Kurt como su mejor amigo. La amistad de Kurt fue muy importante en la vida de Adam.
un hombre que llevaba 30 años sintiendo que no encajaba en ningún lado. De joven se había podido refugiar en discos como Harvest Moon de Neil Young, pero cuando Kurt Weill llegó a su vida, Adam supo que no es el único ser humano que entiende el poder expresivo de una guitarra. Además, recibió una de las primeras lecciones sobre estar en el mundo y pertenecer a él. El otro gran cómplice y artífice de The War on Drugs es David Hartley. Ha estado en la banda desde el día 1. Y aunque se desplaza por otros instrumentos, es el titular indiscutible del bajo. David ha sido el gran compañero de Adam Granduciel en todos estos años. Y aunque no ha sido fácil, juntos han creado música tan colosal como entrañable. En 2011, la banda editó Slave Ambient, un álbum donde el sello de Granduciel flota sobre capas de folk, rock de los 70 y pop ambiental de los 80. El segundo álbum de The War on Drugs recibió reseñas aún más positivas que Wagon Wheel y Future Weather, un EP intermedio. No debe faltar algún crítico que lo encuentre derivativo, pero hay que tener los oídos muy cerrados para no apreciar la integridad técnica, la épica y la emoción de este grupo. Adam Granduciel empezaba a perfilarse como el Jeff Tweedy de su generación, un líder de oído virtuoso para fichar a los mejores músicos y puño de hierro para guiarlos. Seguramente hubo un momento de su vida en el que soñó despierto con ser el Dylan de algo o de alguien, pero nunca consideró que una imagen así se pudiera materializar. Si las mejores canciones se componen con sinceridad e integridad, puede que esa también sea una buena forma de componer una vida. Las canciones de Adam Granduciel son eso, sinceras e íntegras. Pero el equilibrio no es análogo a la vida de su autor. Él ha estado en el vientre de la ballena y a los 34 años tocó fondo. El 17 de febrero de 2013, Adam Granduciel despertó sintiendo que tenía la cabeza al revés. Acababa de cumplir 34 años y la ansiedad se lo empezó a comer. El pánico se convirtió en depresión, luego en paranoia y finalmente en descargas de electricidad en las extremidades, punciones en el cráneo y dolores en el pecho. Esto ocurría unas 5 veces al día y durante lapsos cada vez más prolongados. A veces en casa, otras en el auto o en el supermercado. Adam se encerró. Llevó todo lo que podía necesitar para vivir y trabajar en su cuarto y ahí se quedó durante varias semanas. Dejó el alcohol, el café, la marihuana y también dejó a su novia. Se volvió vegetariano, pero solo se alimentaba de jugos que preparaba con un extractor que vio anunciado en un infomercial. Llegó un momento en el que la vida de Adam se parecía más a la de Howard Hughes que a la que él mismo había planeado cuando se mudó de California a Filadelfia. Siempre supo que nada estaba garantizado y que su equipaje psicológico era mucho más abundante que el que llevaba en la mochila. Pero él quería hacer música y, sobre todas las cosas, encontrar su destino en el mundo. Lost in the Dream es un álbum brutal. Feel the way that the wild wind blows through the room, like a nail down through the heart. Es de una musicalidad inmensa, pero también es violento porque sus letras muestran el tejido de un alma rota y de un corazón derrotado. That just don't beat the same anymore. That might as well be wrong. El disco, publicado en 2014, confirmó lo que medios como The New Yorker ya venían sospechando, que Adam Granduciel es el gran heredero y portador de la antorcha del rock. Para la banda, Lost in the Dream también significó que la música es un medio viable para sobrevivir y pagar las cuentas, pero primero hubo una catástrofe psicológica y moral que superar.
Lost in the Dream fue concebido bajo el techo de Adam, una casona de 3 pisos en el barrio de South Kensington, en Filadelfia. Granduciel siempre ha trabajado compulsivamente en cada acorde, en cada pedal, en cada instrumento, en cada amplificador y en todo el sonido de The War on Drugs. Pero en el caso de su tercer álbum, crearlo se convirtió en la misión catártica y extrañamente sinfónica de responder las preguntas existenciales que lo habían carcomido durante toda su vida. ¿Estaré haciendo algo que tenga valor? ¿Es que yo tengo algún valor? No bastaba con que las tomas fueran buenas, tenía que capturar magia pura. Cada trazo preciosista de guitarras acústicas, saxo, arpa, armónica, sintetizadores, batería, pianos y órganos tenía que sentirse atemporal y trascendente. David Hartley y sus compañeros conocieron los límites de la paciencia, pero el resultado fue un álbum triunfal. La perfección de su sonido es invisible, pero no requiere de un acto de fe para conmover. El empeño de Adam se convirtió en compulsión, pero la recompensa hizo que todo valiera la pena. Además de convertirse en uno de los álbumes más laureados de los últimos años, Lost in the Dream abrió un portal en la vida de su compositor. Granduciel experimentó una catarsis en el más profundo y aristotélico de los sentidos. Alcanzó la purificación, la expiación y la redención. Dejó de verse a sí mismo como un héroe trágico y se dio la oportunidad de explorar el mundo y ser parte de él. Adam Granduciel está a un palmo de alcanzar la liga de Bob Dylan, Bruce Springsteen, Neil Young y Tom Petty. Si lo soñó despierto o no, da igual porque ya es una realidad. El amor también encontró un lugar en la vida de Adam, quien regresó a California para trabajar en su relación con Kristen Ritter, a quien tal vez recuerden por series como Breaking Bad y Jessica Jones. En alguna ocasión Kristen le dijo, "Baby, you have to make life big", y las palabras de su novia hicieron magia en Adam. No sé por qué tenía tanto miedo, pero quiero confiar en lo que me dice el corazón y ver qué pasa cuando te dejas ir un poquito. Adam Granduciel. Todo lo que Adam ha escrito desde Lost in the Dream es una respuesta a su nuevo panorama en Los Ángeles. En palabras de la periodista Amanda Petrusic de The New Yorker: es difícil especificar cómo es que la ciudad se imprime a sí misma en los discos que se hacen ahí. Tiendo a pensar en la influencia de Los Ángeles, no tanto como en una soledad implacable, sino en una búsqueda del horizonte con los ojos bien abiertos. Granduciel siempre ha escrito canciones dinámicas y propulsoras que necesitan los tramos más largos de un buen camino. Pero A Deeper Understanding tiene más alcance que cualquier otra cosa que haya hecho antes. Todos los discos de The War on Drugs se expanden como las montañas, pero A Deeper Understanding es su trabajo más visionario hasta la fecha. Es de una escala masiva, profunda, cristalina, emocionante, conmovedora y virtuosa. La banda de Adam Granduciel vive entre lo palpable y lo etéreo, entre lo espectacular y lo sereno. Él comprende como nadie la capacidad expresiva de una guitarra. Por otro lado, David Hartley y los músicos que lleguen a sumarse son más que una E Street Band. Juntos entienden que la obsesión con el sonido no es una cuestión técnica ni eléctrica, que no es poca cosa. The War on Drugs comprende que todo suena y que el sonido tiene color, temperatura, textura y mucha luz. No en vano es la lengua franca emocional. En toda historia que valga la pena, el protagonista crece y cambia. Viaja de la desesperación a la esperanza, de la flaqueza a la fuerza, del desconsuelo a la tranquilidad. Si hay alguien que ha tenido ese viaje emocional, ese es Adam Granduciel. Bautizó a su grupo con un nombre ajeno y a la vez asequible para todos los géneros:
Y en efecto, cada álbum de su banda es una reinvención. Cada canción expresa el deseo de huir y de empezar de nuevo. The War on Drugs, como el sonido, se mueve a través de las ondas. Y su música, como su historia, no tiene fronteras ni final. Después de todo, lo importante es el viaje, no el destino. Convoy presentó Sucesores de War